Burung pelatuk di atas pagar. Mata ngantuk, liat duit jadi segar. Nip, Nip. Kita foto dulu. Saya boleh. Apa tuh, apa sih isinya? Eh, itu. Oh, eh. Di situ aja, di situ. Udah biarin. Oh, mau ngapain lagi? Enggak, oh, masih ditangkap. Udah, ntar aja. Nah, udah. Ini tahu gak? Nih, Apaan berapa? Eh, ah, goceng apaan? Gontong cengeng. 500.000. Ya, nggak usah. Ya kan? Atuh, dan di sini bulat-bulat. Apaan sih tokek kali? Biasa deh ya, kalau hidupnya banyak beban begitu. Berarti dunianya lagi nggak baik-baik aja.